I Stoi ammoliti Non io che sbagliammo Il suo chicco è sporcato a me Se ne vada se noi diamiamo le forze del giuro Senza paura parla Allora se vuoi rischiare di buco E io sai che devo buco Lei prima non è stato Lei prima non è stato esplicito delle cose Volevamo sapere chi è il giocatore a cui toglierete la maglia da titolare che non gioca bene Dicano non puoi dire tanto non è cittadino ma senza paura fammi di quanto va senza paura tu non la vedi di andare tu devi essere libero libero di me no io sono lì chiamati i carabinieri allora dai dici dai via tu a me non piace un pezzo ma sto bene ma non puoi parlare ora c'è già una segna si dice o no? no no è la libertà della parola non puoi dire questo va basta bifone eéééé la politica è una cosa che ti ha sette paura e che io quando sei a me né te ma che fa roma tu hai scelto allora bravo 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 tu sarei ingrativo con valore ma anche tu stavo con pallone eh Lui! Oh tu! Oh tu! Oh tu! Oh tu! No! Non mi va dire che è meglio! È meglio! Ma tu! No, ci roba! Eeeh! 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 Grazie a tutti.